Le roi boira à la santé d'Hamlet. Elle jettera dans la coupe une perle plus riche que celle qui a orné la couronne des quatre derniers rois du Danemark. Donnez-moi la coupe. Que les tambours disent aux trompettes, les trompettes aux canons là dehors, les canons au ciel et le ciel à la terre. Le roi boit à Hamlet. Allons, commencez. Et vous, juge, ouvrez l'œil. En garde, monsieur. En garde, monseigneur. Une touche, sans aucun doute. Une touche. Bien, recommençons. Attendez, apportez-moi à boire. Hamlet, cette perle t'appartient. Je bois à ta santé. Donnez-lui la coupe. Plus tard, posez-la là en attendant. Venez. Encore une touche, qu'en dites-vous? Une touche, j'en conviens, une touche. L'autre fils va vaincre. Il a un majeur d'haleine. Tenez, Hamlet, prenez ce mouchoir et suivez-vous le front. La reine boit à ta victoire, Hamlet. Vous êtes bonne, madame. Gertrude, ne buvez pas. Mais si, monseigneur. Pardonnez-moi, je vous prie. Trop tard. Je n'ose pas boire maintenant, madame. Plus tard. Bien. Laisse-moi essuyer ton visage. Monseigneur, je vais le toucher maintenant. Je ne vous crois pas. Et pourtant, c'est presque à contre-cœur. Alors, Laerte, la troisième, vous vous amusez. Je vous en prie, ferraillez avec votre vivacité ordinaire. Je crains que vous ne me ménagiez. Vous croyez? En garde. Oh, rien ne paraît d'autre. Comme un coq de bruyère pris à son propre piège, Osric.